mana sumurun siyan saluhu na roha imana mengaranguti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita imana tarsura di buku Pesalmen bidu 20 ayat 1 ayat siang tangyo kamu mah hatani di bata ide sian si David. Saya dialu si Jahub mamaho di ari hagugutan saya dipatibul guarni di bata ni si Jakko mahon. Di tomoso matuho panupahion sian bagas habadiam jala ditukul ho sian sion. Saya marningo maibana di sudi akka piliam musi pangano. Saya talmisma di rohana akka piliam musi tutungon. Saya dilehong matuho si subut roham. Jala di pasau nasa sakamin. Asa Maria iya hitamida hatuomi. Jala mamiorhon tonggol mga sahon guar ni di batatai. Saya di pasau Jahuba manasa pangiduam. Nuaim pehuboto takas na tinupani Jahuba minyahan naing. Say alusan na do ibana siyan akka langit abadion na margiti-giti akka pangabakan ni hatuaon ni siyang unang. Mga sakun ureta do hutuda do yanggo na sidang. Ala yanggo hita guar ni Jakuba di batatay do itaingo. Martukapan jala martinggangan yanggo na sidang. Ala yanggo hita tong do marsihukot jong-jong. Ima sahana. Di hamuna akadong asapor siyaw di bagasan Yesus Kristus so maldo tabigi paddohan namaddo pengalaman adalah guru yang terbaik. Paddohan ini namar lapatad doi ikko bahenota saluhu panggulmiton ninguluta gabi sada parsiajaran laho mangyahi na duminggan. Nang songoni laho mangyahi meningkatkan pernguluta. Obartusima padohani jut baseapi tadok mata guru roha sisian. Gabi sada prinsip ninguluta. Las ni roha arsak nunga bagian sen ningulute. Ikon adopat tado ragam niaka namasa di portivion. Terlumobima mulu mengadupi si taonom taringot ala ni hapor syota. Marhide turpuko di paadar do tuhida sada jamita na mangulu sian pengalaman ni Raja Daud. Ala dirajumi ibana do huaso do asini rohan di batado ola paluaho ni mana senaka pergumulan ni ngoluna. Sian pengalaman ni gaya tubuh mapanidangion nama searga. Dipuji debata dipatibul ibana do debata jala dirajubi do saluhna pabahenan ni debata ima marhite akka hati goran do asitonganna marite panidangyo nima par pesalmen na yang mengarau kita asa totong marpakirimo tu debata asa totong margugu mamuji debata sogon sijup ati pe mengadopi ragam ni paruh kilon. Apala ido tujuan ni bidu 20. Di pesalme 20 ima laho mangalekon pos ni roha. Dohot hati bulon ni Jakoba tu akan namaruki. Gabi dohot tama beragam cara ni dibata. Lau patudun sakapna dohot lomo ni rohana di portivion asa unang madabu akka halak na pinulunay neng di paje poldo manang isi akka namar pangalahu ajukaton alay unang mata pangasahon agugu otak unang tapangasaw dirita artata nang songoni unang adong gicang rohata unang tabayan na adong dihite gabi manusay halak. Alay tapakke mana adong dihitai gabi lam marsitutu lao mamuji di bata. Molo peta adopi kahamaulon unang lupa hita mamuji di bata.
Ala itu tong mahita marpakirimo tu di Batam. Ay martikido saluhuna na adong di Portibion. Alay manotong do anggos liu-liu ni di Batam. Ima na taida sa dapanidangion na masiarga. So nando di parpesalam ini alay anggo ahu takas do huboto. Tung natibul do Jahoba jala tu hatay mangatasi sudi akka di Bata siliban. Dia makadong asaha porsyaon markiti na masa di sidaut bui iba na mabaritaw taringot tu hatipuno ni Jahoba. Di Bata na hina porsyan na para baritaw ni sidaut taringot tu Jahoba ima dihilala ibana. Di Bata na sa ito tong satiya di ganong na masa diakka na magkapusi ibana. Lapatan na sa ida po tatudo ganun jolman manang bangso na marhapo sa tu Jahoba. Alay halak na somar di Bata ho Jahoba marhapati tuhamati may manang tuhamagoan. Jahoba do paruhum na tigor na mangalin upa tu ganun jolma. Jahoba do na martupul ho kamunanga tu jolma na sa ito tong may mahu kaluaw na siyan ibana. Jahoba do na palos halak marhapo sa tu ibana mangadupi akka namasa talumoy ma akka percahat. Molo songonido paridengin ni sidaw tu Jahoba di Batay na polosen na tangarong bisidalian manang madati manang madili. Ala nung takas di Papua. Ala lam ikut tarida ma panidangnya taringot tu Jahoba ala hagugu do asangapun do pangurupion na lam margugu do songor Raja David jala di sarahon imana di imam taringot tu hati bulon na naikon benon di Bata lubi siya na pinikiran ni Jolmeng. Dihirim Raja Daud do hati bulon ni hatuani ima songon natakas di hati bulon nalaho mangarupi akka musuna. Pakirimoni do babain ibana gabi marhiras ni roha jala marlas ni roha di uluna. Pamujion marlapatan me marhatopoto jala panindangin tarengo tugugo manang perbuini ulaun na tapuji ima ulaun itu di Purbadia. Jala turpu jami tahun takas do iya si pujion ima hola di Bata hola Jahoba. Jala pamujiot ni na di pasahat si Daud ima songon gabi sada edde men. Edde pamujiot ni bane dido ibana ima pasangap Jahoba di Bata tay. Sangap na arso adong na bui di sarupahon tu sangap na adong di Portibion ima laho songon pandengin ni parpesalmi. Hamok kadong sa porsyaon di hati dakor Raja Daud ia hati bulun ni Jahoba say si puji situ tung nasuhadudu do hati bulun nai marlapatan hata ima timbul manang bermegah ala nasuhadudu do hati bulun ni Jahoba ubay na ibana na tumibul siyan saluk na nadong nau tidak dana do naso tidak dana do pe termasuk siya akka perdebatan ni akka Jolmana asing. Asabuy saliling di kausaha hati bulun mamuji do pasangap Jahoba ikosongon na ni Raja Daud. Saya na masih tahu na do akka sudut papuji-puji akka jadi-jadiamu jala masih babu do na sida di hagugumu akka na sumurungi. Jala ko pawawaw do hagugun ni halongangan akka na binemi jala patadorok akka hati bulunmu ikodoras para raton parningotan na dengan bahasa na gudang sianima lam gudang panindegi na tugu hapor siyaw pesongoni jala lam paltak maholong ni rohan di Bata. Termasuk tu na mangoloy pareta ni Jesus pe molo di pabain panindegi ni ima pareta ni Jesus tu ganup na mangton di mana do asalao tu lihat Portibion mabaritao jamitan uli tuakka nasa na tinopa. Lapatan na diajari jala di paworhat do hita lau pabuahon hati bulun ni Jahoba nau tatadei.
Hamo karong sa porsiya nung gudang bihita jolma na sumakatindak kun hati bulo ni Jehovah. Gabi songon si Goliat mahita. Goliat laho mangalo musutta. Goliat songon hasarupa tu kita. Goliat masakini na tagwari ima. Kekebalan, manang kebebalan, kesombongan, keburuhan, dendam, kedengkian, iri hati, kemiskinan, pemberontakan, peperangan. Gabi maka porsiai akaguni portibion ima songo si Goliat lau menghadapi akan musuh. Mulut tidak ada si Goliat di sini dia tidak pernah mengandalkan Tuhan, tetapi dia mengandalkan kekuatannya dan alat perangnya. Alani mulut tidak ada si Daud di bagas 30 tahun ima si tirota lahu menghadapi akahamaolon termasuk musuhna olah Jehovah do di pausu musuh ibana manang tu dia ibana mangalaka. Di patibul ibana do Jehovah asa dapat kamonangan ibana nang songoni asa dapat hasunangan muluna. Karena itu bahwa bersungguh-sungguh dalam menggunakan hikmat akal budi dalam segala perkara, maka Tuhan akan membukakan pintu keberhasilan bagi kita. Jangan pernah patah semangat, jangan pernah ragu, jangan pernah khawatir. Alai tati rumah ima parpesalmen Raja Daud menghadapi salukne ada roh yang menopangnya, ada roh yang menuntunnya. Gabi bui menakangani tarida hati bulan ni Jehovah di bagasan ibadah. Sukses ma ulang ni Allah ni holan di patado di patibu jalan di patado di pausu musuh manang tu di mana mangaraka. Dia makaro nga sa porsiyaw tung masay sikot do pamudyon ni sidaw do taringot tuha dilo ni dibata. Lapatan na dibata do mga lugugu do simangat do hasabaro do habingi itu tu ibana. Dang tarbahid ibana magdaran ari-ari anggo soholat dibata na mangulu di bagasa roh pikiran na. Lapatan na dibata do na mga udyon ibana siya nakatangan ni hagugutat do akamusu. Nang pigurang jalaborat paraluan na niadupan na alay adong do dibata na mangodihon ibana. Debatado na haposan, debatado na satia, debatado na manarihon, jala debatado gabi lubu-lubuta. Jala debatado partano bato at na mga leo kaluaon na ripas. Dihaposi ibana do debata adok kaluaon ni todita. Jaladang adong nabuhi isi mangguhyosa. Tunggu dongol to diraboti debata di ganuk tikki debata patudu pangurupion na alani. Ikul hanguluhonot tarung ngulu na pamujion do patiburuhon harajaw ni debata. Namar lapata de makapo si jala rade makatidakon na guk do pangurupin ni debata natajalo di bakasang ngulu taon. Mamuji debata marlapatan rade mangulahon lomo na debata ukap jala jutan ima nguluna na zaida mga sahon debata dang mga sahon diri dang sin akka luluan na asing pangurupyon na alay debatado na mga liugugo. Atong di makalo nga sa haporsiyam nung diliw debata di nguluta to di na asa dia jari hita jalamar hita di na ima nakeng mangalo hagyo ni daging jala manguton lomo ni rohan debata ima hanak naung patibuhod Jehovah di bagasan nguluna. Jala marhiti to di inung nga hape hita diangkat gabi anak kon na. Ala naung gabi anak kon na hita na marlapata di buwi me hita ima naking lam jonok lam rosudo debata. Ala hita anak jala imana songon anak. Asa tayo ma parangin ni debata di nguluta songon anak hita na patut mangutun ama. Asa terbaik kita gabi pania di harajaw ni debata songo pania ni Kristus. Tung pita adopi hamaolo di portibion ikut tajugukon mangulakon lomo ni rohan debata. Aidang sedia si tauron do asiangan martibak kuna sangapon si papataron ditasugut ima na gabi panian lamad calo badan siya Jehovah. Tong mertua mahalak ima natutong di bagasan tangiang do di bagasan ima na mga sahon debata. Tati rumah songon Raja David na holan debata
di pangasawan mana mangarupi akka musuna iban na talok mertua mahalak na marhaposan tu Jakoba jala ima tema ni minggutta sadario marhita tema ni minggutai diajari hita ima holan pati bulkon guarni Jakoba tapati bulma guarna marhiti pengalaman nguluta kesaksiata parange do hinabal ganata calo sedde bata asatung taruli marhiti kesaksiata panedangote lampatarma holong ni rohan ni bata di huriata amin mulia te mariho ali Tuhan ni bata na para sokai marhiti hatam nabadie amin